cingrum bangke dak 19 dhonsri arat atum ke claim ke dam padug lo dasi laso pensini tum pini ke cingrum la anisan corap kenna yel he dasi dak cingrum lo dasi la non dhu election ratum cepadugo lo dasi nitum dhonsri sisi komiti penta coro partik lo ratum han pengke rat penta akhir jumelong pamelo ate non dhu sima pulote laso abut ke jok lake hai pen long ria farman se ke jok pot lasi ke India Alliance ke strong pick lasi ratum akemang an ke pacun pu pusila alliance ke dulu Congress APSLC lasi laso alliance ke dopen ilitum kemang gitu autonomous state lapen ke kapre ka problem laso ke pacun aja pan karbiang long peaceful ke wan je pan si non du ke ratum भूत के जok la SLC pen Congress Alliance la long si भूत jok lo ratum asi coronai ratum phanta non du bage itum fil long che thek long asi 100% support itum che thek long fil long lasi itum 100% hope dolo je Borland talasan lo ada tak khay longre farman jok nangi pusi Borland tuta BPF Hagrama Muhileri Party fan pahai lo dakta sarjai kathar India Alliance candidate alang li phanta pahai bek po ten hai tanglo pusi rat tunta ningtelo lepen India Alliance candidate bukajan rotoning ti alang lita ke hai ti angring nompenta theklong lo pusitu ratum kaji than nitung kardion lo lepen ke Bikram Hanse lata ni tum India Alliance candidate lo alang lita phil lang et si alang lita ke haji 100% hop do tang lo lepen ke along kapek do thilang laso India Alliance candidate la an bangke non hu bangke hai et lasi haplong lo bangke separate le he kita ke haji angring do pusitu nandita kardo sata tasi ni tum bangke non bangke la alonso angdeng ke chonghongan velaju tasi siklo yon laso mi fulote election result bangke ni tum longpo tasi haji ang thek do ko pot rat tum ta ning rong lo